Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kuyamba pang'ono kumabereka zipatso zazikulu. Kukonda pang'ono mowirikiza kumabereka chikondi chachikulu. Kupirira pang'ono muzazing'ono kumabereka chipiriro chachikulu zimene zimapereka mtendere. Kodi ufumu wakumwamba tingaufanizire ndi chiyani? Uli ngati kambewu ka mpiru kamene ndi kakang'ono kwambiri, koma nthambi zake zimapereka nthuzi kwa mbalame. Lero Ambuye Yesu afuna tisinkhe zakuyamba pang'ono kuti tibereke zipatso zazikulu. Chingerezi chake tikuti less is more. Ndikulandireni abale ndi alongo pano pa Tiyankhule na Ambuye. Lero ndi Lachiwiri pa 31 Oktoba chaka cha 2023. Mwezi wa Oktoba takhala tikusinkhasinkha za korona kupemphera kudzera mwa uneneri wa amayi athu Mariya. Kodi mwapindula bwanji ndi mapemphero a korona? Kodi munakhulupirika bwanji ku mapemphero a korona? Kodi munapemphera limodzi ndi anzanu? Tinawuyamba ulendo umenewu pa 1 Oktoba, komanso tinawufikitsa pachimake pa 7 Oktoba pamene tinachita chaka cha amayi Mariya wa korona, amene adapambanitsa asilikali a Chikhristu ku nkhondo imene idachitika mu chaka cha 1571 ku Lepanto. Inu ndine Mulungu akutikodola tsiku la lero kuti pamene tikutsendera, pamene tikumaliza mwezi wa korona, tiyeni tsopano likhale khalidwe lathu lomapemphera korona tsiku ndi tsiku, chifukwa mwezi umene tiuyambe mawa ndi chaka cha oyera onse ndi mwezinso umene utipemphe kumapempherera abale athu amene adatisiya mizimu ya mpurgatorio. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo yolembera mpingo kwa Roma mutu wa 8 ndi 18 kulekeza 25. Masautso amene timakumana nawo dziko lapansi salingana mpang'ono pomwe ndi ulemerero umene Mulungu adatikonzera kuti tidzauone mtsogolomo. N'chifukwa chake tiyenera kulimbika m'Chikhristu chathu. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Steve Mike Kayenda kuchokera ku Holy Ghost Parish Ndilande mu Archdiocese ya Blantyre. N'chifukwa chake salimo yathu, salimo namba 126, ikuti chauta watichitira zazikulu, ndithudi ena amati mtheradi, chauta watichitira zazikulu. Mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka woyera mutu wa 13 ndi 18 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyeniso abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo woyera kwa Aroma. Ine ndikutsimikiza kuti masautso amene tikuwamva tsopano salingana mpang'ono pomwe ndi ulemerero umene Mulungu adakonza kuti adzationetse mtsogolo muno. Zolengedwa zonse zikudikira molakalaka kuti Mulungu aonetse ana ake poyera. Pakuti zolengedwazo zidasanduka zogonjera zopanda pake, osati chifukwa zidafuna kutero ayi, koma chifukwa Mulungu adagamula choncho. Komabe zili ndi chiyembekezo ichi, chakuti izonso zidzamasulidwa ku ukapolo wakuola ndi kulandirako ufulu ndi ulemerero wa ana a Mulungu. Tikudziwa kuti mpaka tsopano zolengedwa zonse zakhala zikubula ndi kumva zowawa, zonga za mkazi pa nthawi yake yochira. Tsono sizolengedwa zokhazi zikubula ayi, koma ngakhale ifenso amene tili ndi mphatso zoyamba za Mzimu Woyera tikubula mu mtima, podikira kuti Mulungu atilandire ngati ana ake ndi kupulumutsa matupi athu omwe. Inde, Mulungu adatipulumutsa
koma tikuyembekezabe chipulumutsocho. Koma tsono tikamaona ndi maso zimene tikuziyembekezazi, apo si chiyembekezonso ayi. Koma ngati tiyembekeza zimene sitidazione ndi maso, timazidikira mopirira. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawa Muthenga Wabwino monga adalembera Luka oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adati, kodi ufumu wa Mulungu uli ngati chiyani? Ndipo ndingawuyerekeze ndi chiyani? Uli ngati njere ya mbewu ya mpiru imene munthu adakayifesa m'munda mwake. Idamera nisanduka mtengo, mbalame zamlengalenga nkubwera kudzamanga zisa pa nthambi zake. Yesu adatinso, ndingayerekezenso ndi chiyani ufumu wa Mulungu? Ulinso ngati chofufumitsira bredi chimene mayi wina amachisakaniza ndi ufa okwanira miyeso 3 mpaka mtanda onse udafufuma. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Ufumu wakumwamba uli ngati kambewu kampiru kamene ndikakang'ono kwambiri. Kapenanso ufumu wakumwamba uli ngati zofufumitsira yeast zimene akazithira mfulawo ati mitanda 3 imakula mpaka usanduka zazikulu kwambiri. Lero Ambuye Yesu pamene tikutsendera mwezi uno wa Oktoba umene unalinso mwezi wa madalitso, afuna atitengere kuzifanifani zithunzithunzi ziwiri zimenezi. Today Jesus draws our attention to the images to teach us about the kingdom of God. Umene ndi ufumu wa mtendere, umene ndi ufumu wa chimwemwe, umene ndi ufumu wa kukondwa. Ufumu wakumwamba monga amatuzira tikawerenga m'buku la Chivumbulutso 21 ndime ya 5, akuti ndi ufumu umene kulibe misonzi, ndi ufumu umene kulibe chisoni, ndi ufumu umene kulibe imfa, ndi ufumu umene kulibe kulira, ndi ufumu umene kulibe kutopa, ndi ufumu umene kulibe nsembe, ndi ufumu umene kulibe dzuwa chifukwa dzuwa lathu lalikulu ndi Mulunguyo, kulibe mwezi chifukwa kuwala kwathu ndi Mulunguyo, ndi ufumu umene kulibe mdima, ndi ufumu umene kulibe tchimo, ndi ufumu umene kulibe zotsamwitsa, abomination this and that. This is the kingdom which we are all desiring. We are all people amene tatopa munjira zosiyana-siyana. Ena kutopa nawo banja, ena kutopa nawo sembe, ena kutopa nayo ntchito, ena kutopa nawo ufumu, ena kutopa nawo nduna, ena kutopa nawo kansala, ena kutopa nawo moyo, ena kutopa nawo president. Because zochitika pasi pano ndi zambiri. But all of us, we are longing for a heavenly kingdom. We are all longing for the kingdom of God. Tonsefe tikulakalaka ufumu umene ndi ufumu wa mtendere. Timayimba nyimbo zathu zosiyana-siyana. Imodzi mwa nyimbo zimene zimandisangalatsa ndi kunditsitsimutsa tikamakamba nkhani ya ufumu wa Atate athu ndi nyimbo unfortunately timayimba pamaliro. Abisalemo, Abisalemo inu, Yerusalemu mzinda wokongola. Abisalemo moawo, Yerusalemu mzinda woyerawo. Abisalemo mo. Ndi mzinda okoma, ndi mzinda osangalala. Koma mzinda umenewu tikwenera tuyambire pasipo mpano kumva kukoma, tuyambe pasipo mpano kukhazikitsa, tuyambe pasipo mpano kukondwerera. Ndi tingawuyambe bwanji mzinda umenewu? Ambuye satuza chisisi chake atipatsa mafanizo awiri kuti ngati tikufuna kuti zimene timalakalakazo, moyo opanda maliro, moyo opanda chisoni, moyo ongokondwerera, ndi uja sabata iyo amatuza kuti pa phwando la Ziyoni Ambuye adatikozera phwando la mwana alirenji limene apha nyama zonenepa za ma bone marrows. Bone marrow nchija ukamadya fupa amakhala china chakoma chipchoza chimapeka kuti pyo chimene chija ufumu wake wokoma unaona ndi umenewo. Nde akuti ufumu umenewo tikuyembekeza. Ndipo adapitiriza mmawa amenewo ndikupelelera Mulungu la 27 Pachaka. Akuti ngakhale zakumwa zake is the choicest wine. Ino amene mmachitako zowawazi kumakhala wine amangreda. Nde akuti wine amene wafikapo wine chaiye ali mu ufumu umenewo. Nde akuti ngati tikulakalaka ufumu umenewo, ufumu wokondwa umenewo, tiyambe pang'ono pasipo mpano. Ambiri timafuna zinthu tingofikira with a bang. Nchifukwa ketu zimativuta.
tosefe tikulakalaka ufumu umenewu, koma kuti tiuyambe pasi pompano tiziyamba ndi zinthu ting'ono tikuti ndi ufumu wa mtendere kuyenera uyambire mu banja mwanu, uyambire mu mpingo mwanu, uyambire mu ubale wanu, uyambire pa khomo pano. Koma ambiri timafuna mtendere ukhale mdziko, mtendere ukhale mu constituency, mtendere ukhale mmudzi mwa afumu, mtendere ukhale mu mphakati. Koma tione kuti pa khomo pathu mu mtima mwanga, nyumba mwanga mwina mulibe mtendere. Ndikuyenera ndiyambe mtendere with little things zimene Mulungu andipatsa. Ufumu umenewu uli ngati kambewu kampiro, ndi tinthu timene tili ting'ono koma mukasonkhanitsa mukuona kuti chikamakula udzapezeka kuti yapanga zisa komanso mbalame zikupeza mthunzi mwa iwo. What are the little things that we ignore that can change and give us peace and happiness? Amene muli pa banja ndimakamba simple things like malonje eniwa mukundimva bwino, moni weniweniwo can give us happiness and start giving us confidence pa khomo. Mwadzuka bwanji, takulandirani, tsiku linali bwanji, kuntchito zayenda bwanji. Little thing, anthu amapeza kuti wafika pa khomo kaifeyo community ya nsembe 3-4 a brother ali pamene paja, mwina kufika kumangoonana kuti zake izo anapita kuti wabwerako, pokagona paja kumangobanduka ngati kuti mwayambana. Ayi, good night, I wish you all the best. Inu makolo, little things kuwatenga ana anu aja kucheza nawo asanakagone. You may not be a priest, koma tikumbukire kuti Khristu wina aliyense mwa iye muli zinthu zitatu: ndinu wansembe, ndinu mprofeti, mneneri, koposaposa ndinu mfumu. So ngakhale kuti mulibe mphamvu zodalitsa ngati wansembe, ana aja little things musanakagone kuwasonkhanitsa, kuwasanjika manja, Mulungu akudalitseni, Mulungu akhale nanu, Mulungu akufungatireni, ndimakukondani, good night. Ana akalota maloto abwino akagona osangalala kuti makolo athu amatikonda. Mawanso chimodzimodzi, mwadzuka bwanji, how's your night? Ena timangowaona ana athu agona, adzuka, basi masiku nkumata, tsiku la holiday apite kwa agogwawo abwerako, kumene ana akaphunzira ufiti kosadziwika, because we don't care in little things. Ma weekends abambo muli pa khomo, create deliberate time kuti lero ndifuna sima tidye mbale imodzi ndidya ndi ana anga. Koma ndichita unitu ichi, ndi mwana alikona iyo akuseweretsa mati ma game chanchani PlayStation, abambo ali mafoni atatu mmanja amayi. Start with little things. Ufumu wakumwamba uli ngati chofufumitsira bread. Ma vocations amene timakamba mukafufuza msembe ambiri, asistere ambiri, tidayamba with little things. Kamwana akafika kunyumba kugwira sapato kumayesera, ambuye akhale nanu, osamambweza ambuye utatasiya izo zimenezo upanga mwa chifukwa pang'ono ndi pang'ono muyambe kupanga nurture that vocation. Abambo Elizeyo Ntarika amanena kuti usembe, usisteri, kapena moyo wa mtendere uli ngati mbaula kuti yake mmakhala kuti mukupemerera, pang'ono ndi pang'ono imakhala kuti ikunyeka. Achinyamata amene mukulowa mbanja, allow little things. Mugwira ntchito molimbikira, mukumadya, kena nkumasunga, choncho mupeza kuti mwagula kapuloti, mukumanga. Koma ambiri tilibe mtendere chifukwa timafuna with a bang. Mwangopanga graduate kandi college yanji, mufuna lero ndi lero mukagule chigalimoto, muikemo choyimbira, mukhale mumanga ploti, pakhomo muzidya bwino, ana masukulu odula, ndalama zake muzitenga kuti. Malawi yamwe ino muyamba kuba. Allow things to take shape by moving step by step. Zochezatu. Brothers and sisters, we are saying God's greater works in us don't start like a thunder. It begins with something small. Francis Desero Zoera, amene ndi nkhoswe ya atolankhani onse, komanso ofalitsa mawu mu mpingo, amene tsiku lake timalikondwerera pa 24 January, ananena kuti great opportunities to serve God rarely present themselves, but little ones are frequent. Let me say it again. Great opportunities to serve God rarely present themselves, but little ones are frequent. Kuti danga mwayi mpata oti tintumikire Mulungu sumachitobwera mu zinthu zikuluzikulu ayi. Koma timipata ting'ono toti titumikire Mulungu timabwera pafupi. Ngati titigwiritsa ntchito timipata timeneto ntimene timapanga mipata ikuluikulu. Kuphera mphongo zimene tikunena kuti ufumu wa Mulungu, ufumu wakumwamba, ufumu wachauta, umene tonse tikulakalaka, umayamba ndi zinthu zing'ono. Mmoyo wake womwe Ambuye Yesu adationetsa kuti kuyamba pang'ono kumabereka zipatso zikuluzikulu. Ndi bwino kuyamba pang'ono kumaliza ndi zambiri. Ambiri tikuyamba ndi zambiri tikumaliza empty handed. Jesus started with the core of the 12 apostles. Even before the start of the 12 apostles, sanangofikira kwa itana 12 aja. Timamva amaitana pang'ono.
mene ambuye ankachoka kwawo ankapita pagomera nyanja anakumana ndi anthu antchito iwo anali kugwira nsomba. Anakumana kaenda asodzi, kenaka adakumana ndi achina Mateyo aja iwo nditsate, kenaka adakumana ndi ena aja iwo nditsate. Adayamba pang'ono mpaka the 12. Now the 12 aja pa tsiku la Pentecost adalalika mwamphamvu. Nthawi ina Ambuye adatuma anthu 72. Pa tsiku la Pentecost adatuma anthu aja adapita kukalalika mpaka anthu 3,000 5,000 nkumalowa mu mpingo. Anayamba pang'ono. Kenaka Ambuyeso amagwiritsa ntchito ma resources ang'ono amene anali pa his disposal. He used the resources available to him at the moment. Mwachitsanzo David ndi uja anayamba pang'ono, sanangofika kuti ndi mfumu David kenaka watchuka, anayamba pang'ono. Mukumbukira awapita ku nkhondo akamenyana ndi Afilisiti aja akuti adampatsa dzimalaya ndipo dzimamulemera. David amachita okanika kuyenda, kenaka adadzivula kuti aine siningakwanitse kumenyera izi. Mfilisiti atavala malaya okha 57 kg akuyenda modzitukumula ngati finye. David ananena kuti ine ndigwiritsa ntchito zipangizo zimene ndidazizolowera, komano pogwiritsa ntchito zipangizo zazing'onozi ndidalira dzina la Ambuye. Nde adanena ine ndikupita kwa Afilisiti amene akundinena ngati kuti ndine galu, komano ndanyamula legeni ndi mwala. Zimenezi ndubwera nazo dzina la Ambuye ndizigwiritsa ntchito. Suja adagonjetsa Goliati. Inu ndine tikalola tinthu ting'ono timene tili natoto, ndikumanena kuti Ambuye ndikubwera ndikamtendere kakang'ono kamene kakhala mu mtima mwanga. Ambuye atenga ayang'ana kumwamba, athokoza chauta, achulukitsa mtendere wathu usanduka mtendere osefukira. Ambuye atenga mavuto a m'banja mwanu, nkunena kuti m'banja ili ngakhale mwangokhala pang'ono kuti zinthu zifike pothinitsitsa, ayang'ana kumwamba athokoza Mulungu, zichuluka zikhala zambiri. Let your little things, let your small things help you to trust your God, and God will multiply that. Abale ndi alongo tikuti less is more and size doesn't matter. This is the paradox of success and joy. Zochepa ndi zambiri tikadalira Ambuye, zochepa ndi zambiri tikaenda step by step, zochepa ndi zambiri tikaphunzira kumakhutitsidwa nazo. Ziyenera zimenezi ziyambire mmoyo mwanga, m'banja langa, mu mpingo wanga, kuntchito kwanga, paliponse ndizionetsetsa kuti zochepa zimene ndili nazozo ndifuna Ambuye azisandutse zambiri. Kuti zimenezo zitheke tikuyenera kugwira ntchito mwakhama molimbika. Mavuto akhalapo, timenya nkhondo zosiyana-siyana, nkhondo zina tigwa, nkhondo zina tipambana, zimene tagwa tisase matope tizipita. Chifukwa izi zimene akutiuza tsopano Paulo m'mawu oyamba, kuti mavuto amene timakumana nawo pasi pano salingana mpang'ono pomwe ndi ulemerero umene chauta akutisungira. Tisaiwale kuti china chilichonse chimene timapanga pasi pano chizitikonzekeretsa moyo wakumwamba, moyo wa mtendere, moyo umene tonsefe tikulakalaka. Sitingakhale ndi Yerusalemu watsopano tisanakhale ndi Malawi watsopano, sitingakhale ndi Yerusalemu watsopano tisanakhale ndi Katolika watsopano, sitingakhale ndi Yerusalemu watsopano tisanakhale ine mwini wansembe watsopano. Aliyense pano ali ndi udindo okometsa moyo wake kuti ufumu umene timaulakalakawo monga umayamba pang'ono, nanenso moyo wanga uyambe pang'ono, koma pang'ono wanga odalira Mulungu. Muchita chani lero kuti Mulungu achulukitse zimene mukuzisowa? Remember, in English again they say grace builds on nature. Zimene iwe ukuchita zazing'ono Mulungu amabwera nkuonetsa mphamvu zake. Amose ndi aja adawauza kuti m'manja uli ndi chani? Ali ndi ndodo, menya patuluka madzi pa thanthwe. Gwiritsani ntchito zimene muli nazo. Mulungu azidalitsa, Mulungu azichulukitsa. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.